Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum. Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero. Genitum non factum consubstantialem patri, perquem omnia facta sunt. Qui propter nos homines et propter nostram salutem, descendit de celis. Et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, secundum scripturas. Et ascendit in celum, sedet ad rexteram patris. Et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos. Cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur, et con glorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam, et apostolicam ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum. Et expector resurrectionem mortuorum. Et vitam venturi saeculi. Amen.